Como ya bien sabido, muchísimos animales hacen sonidos, pero estos sonidos no son palabras, o sea, ellos no pueden hablar como nosotros. Pero estos sonidos sí significan en muchísimas ocasiones algo. Por ejemplo, ciertos sonidos son señales de socorro. Cuando un delfín se siente herido o en apuros, emite un sonido silbante, o sea, hace un silbido, entonces otro delfín acude a ayudarle. Algunos sonidos indican peligro. Si un pinzón, que es un tipo de pájaro, ve a un halcón en el cielo, enseguida se pone a gritar. Entonces los otros pinzones se esconden rápidamente entre los árboles o entre las matas, donde el halcón no pueda verlos. O mirlo, que es otro tipo de pájaros, en este caso macho, de alas rojas, que cantan la primavera, está lanzando una advertencia a las otras aves de su especie, o sea, a los otros pirlos, como queriéndole decir, este es mi sitio, alejarse, porque si no, pelearemos. Hay sonidos que hacen animales que son invitaciones. Hay una ranita que hace un ruido como un cascabel. Este ruido lo hacen los machos y es para invitar a las hembras a acercarse a ellos y así poder tener parejitas. Cuando un castor teme algún peligro, golpea el agua con la cola. Esto produce una salpicadura y un ruido. Este ruido advierte a los otros castores del peligro. Cuando lo oyen, se echan al agua y se alejan nadando. La paloma arrulla, el coyote aúlla, los grillos cantan, los gansos graznan, el león ruge. Muchos de estos sonidos que emiten los animales por la boca tienen un significado. Espero que les haya gustado este contenido. Si es así, por favor, suscríbanse, comenten, den like y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!